Tá Comórtas Peile na Gaeltachta ar na bhfuil go bhí nídé seascas a hachtón Maigh Eo le linn Comórtas ar le linn factas carta sifialta na Gaeltachta. Laochra Loch Lao hían hui ma Virginia seachans an Comórtas an céir a gabhí lis a seacht. Agus tá muidir go neart ó hin. Tá aim agus clú Laochra Loch Lao agus Belfast ar an státe náisiúnta inis a más pobl na Gaeltachtaí agus beléir sin ón ailte a chur roinne ag an Comórtas ó hinna lei. Tá muidir dúil agus ag súil a machchan seo an Comórtas thuirt go Belfast agus pobl na Gaeltachtaí a thuirt le céile an seo a níoltach coscúin firste. Bliana don darnúir as a céile bhain muid gradam an Chailín Ghaelaigh agus sílam sa gur aitheantas seo ar an jomantas agus ar an dingháil teachta Ghráinne mar Laochra ó híomh na Gaeilge agus gneithníon an pobl an mhuian sin ins na Gaeltachtaí eile go bhfuil rud ag an spéisialt a go raon seo in san Gaeltacht orbach ó thuaí agus tugann sé anachas doin fa páirteach in san Comórtas seo sílam ó déine go bhfuil rólar léthaghíonn sin na spirid na Gaeilge a huascailt in sna pobl Gaeltachtaí seo a rinn écht nuair a bhainigh siad an Comórtas agus a deanas éag a machchan seo leis an Gaeilge chuir chun cinn. Ghlac me se páirtethe Comórtas an Chailín Ghaelaigh am léana agus taméonnta sásta ragrón bu agam gur bhain mé agus ní mé dúla sin ar charbí. Bhí an bu ag Belfast an nuaigh an Comórtas céarna bhainrá sin na choirí mar sin den ar híl me se beidir go méoh siad a géirí an bu thuirt a Belfast a rééis a thug agus tá me sé aonanta brádúil agus aonanta sásta bheith mar anadí de Gaeltachtaí ar Belfast.